Aasiaat FM 99 megahertz. Ingasaasa. Yes, tassalu nippapallareeratsigit nipilersuutit pulaartussagut piareerikanneriarmata, nipai tusaapallalaarneranik kissassertilaassuagut erinnami ataasinnguamik atuitillugit. Joorut, sunamita Aasianni Tusaat TV Aasiaat aasaq akiliisinnaajunnaarluni matummat Aasianni sivittajaamik lokalimik radioqanngereertorlu qanittumi Aasiaat FM 99 megahertz Aasianni radiomik aallakaatitsilerpoq. Aallakaatitsinermut akuersissummik pisimalerluni. Uagut nassitsissuterput atorlugu tassa Aasiaat iluinnaani aallakaatitsisinnaavugut, kisianni akuersissut pigisarput imaattoq. Kommunissarput tamaat aallakaatitsinissamut akuerisaaqqavoq. Aallakaatitsinerup nalaani oqaluttuusarput Angu Olsen, Taani Lynge pulaartorisartakkatillu. Taavalu kammalaatigut maani qanigisagut, qaninnerusut pulaarteriarlutigit tassa vertioqatigerujoortarpagut. Kisianni suli amigaataarpugut piumasut tikilluaqquagut, nuannertorujussuuvoq maani aallakaatitserujoortarluni. Angu Olsen radiomik pilersitsigami pilersaarutigisimagaluarpaa paasissutissiinerit assigisaalu ingerlattalerniarlugit. Siunertaanikuugaluarami lokalradiorput maani matummat qanoq utertiusaannarlugu taamatut assinganik aallakaatitseriaaseqarniarluta. Kisianni tusariaratsigut ammaqqinniarsarerpalukkaat, aamma sinnattorinikuugaat nalunnginnatsigu kommunissarput tamaat aallakaatitsiviginiarlugu. Aalajangiuppaalu. Illoqarfimmi taama mikitigisumi radiot assigeeqqinnaamik aallakaatitsisut marluk tulluarsorinnginnatsigu taava siunertarput allanngoriartuaarparput musikstationiuniarluta, tassa nipilersukkanik aallakaatitsiffik, nipilersarnermut tunngasut, taava tassami. Aamma silarsuarinerugatsigu taanna, nipilersarneq silarsuarerrakkatsigu. Tulluutiinnarpoq. Uanga Berthemik ateqarpunga, Kammeqarfimmi atuartuuvunga, Aasiaat FM-mi tusarnaartarpara. Aasiaat FM 99 megahertz aallakaatitsiffigisarpai. Tassa nipilersukkanik aallakaatitsisarpugut ulloq unnuarlu, nipilersukkat kaaviiaarput taavalu sisamanngornikkut Facebookikkut kissaateqartitserujoortarpugut nipilersukkanik atugaasaajoorluta. Ilaannikkullu sianerfigalugit oqaloqatigilaarlugit. Taavalu arfininngornikkut pulaartoqartarpugut nipilersortartunik, immaqaluunniit nipilersornermut soqutigisalinnik, nipilersukkanik nuannarisalinnik. Taava taakku erinniaqarpata appitsillattaarlugit guitari tigullugu erinarsorteqattaallattaarujoortarpagut. Kingullermi arfininngormat misiliivugut nipilersoqatigiit tamaasa aggertillugit, taava trommilerlugit bassi guitari tamaasa. Maani livemi nipilersortulerluta. Assorsuaq nuanneq. Nuannertorujussuusarpoq ittoornatik pulaartaramik. Qanorluunniit oqarsinnaapajaarlutik, soorunalimi kusanaattuniunngitsut, nuanninngitsuniunngitsut, nuannersorujummik, nuannaartorujuullutik, kinaassusivitsik atorlugu pulaarlutik qapullutillu pisarami nuannertorujussuusarpoq. Taavalu appitsillattaarlugit nuannertorujussuusarpoq taamatut aallakaatitserujoorluni. Sisimiuni inissianni najugaqartut immikkoortortaqarfik 38267-imik taaneqartartup siulersuisussaannik marlunngormat qinersisitsisoqarpoq, taakkulu Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanni najugaqartuupput. Kommunilli inissiaataani siulersuisoqarniarneq suli inissivinngilaq. Pingasoriarluta qinersititsigaluarpugut, inuit ikittuararsuit, najugaqartut ikittuararsuit takkuttarnerit peqqutigalugu suli iluatsinngilarput. Najugaqartut siulersuisuinut akulerusimatitsiniarneq ajornaatsuinnaanngitsoq Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanni siulersuisutut ingerlaqqittut ilisimalluarpaat. Oqaatsitigut meerujoortarnerit saqqummertarput kisiannili piffissanngoraangat ataatsimiiffissamut takkuttoqartarnerat taanna uggornartarpoq uagutsinnut. Naapisitsiniarneq ajornakusoornartorujussuuvoq inuit ikittuarannguit takkuttarmata. Taamaattumik taanna sukataarullugu ingerlaqqinnissaq ukioq manna massakkut qinigaanermi siuniusimavarput. Najugaqartut siulersuisoqarnermikkut attartortutut oqartussaaqataallutillu sunniuteqarniarsinnaapput. Siulersuisummi suliakkiutaat inimut ingerlateqqinneqarsinnaapput, suliakkiutillu tassaasinnaapput aserfallatsaalisassanut tunngasut imaluunniit aningaasat inissianut atorneqartussat siulersuisuniit missingersuusioqataaffigineqarsinnaapput. Assersuutigilaassavara soorlu eqqartarfimmi igalaat ussiipput, taava imaassinnaavoq najugaqartut saaffiginnittut siulersuisunut. Taavalu siulersuisut ataatsimeeqatigeeriarlutik allaaqaatigalugu inimut apuussinnaavaat siunnersuuteqarlutik ukiut tullissaanut missingersuummut una siunnersuutigaarput aserfallatsaaliinissamut aningaasaleriiffigineqassasoq. Aapilip aamma assersuutigaa inissiat eqqaanni qulleqanngimmat siulersuisut suliniuteqarnerisigut qullilersuisoqarsimanera. Tassalu suliassat taama ittut najugaqartut siulersuisoqarnermikkut sunniuteqarfigisinnaavaat. Akuerineqarneri uagutsinnut assut siunniarnitsinnut ilorrallatsigigut taavalu meeqqat unnuk taartartumi sisoraarnerusinnaanngortik arlaatigulluunniit aneersinnaanngornerat taakku malunnarput. Periarfissatsialassuugaluarpoq najugaqartunut siulersuisut aqqutigalugit sunniutaaqataanissartik inissiaqarfinnut. Siulersuisut suliarisartagaat aningaasanik nalilinnut tunngasuinnaanik ajortut Aapili oqarpoq. Bankikkut allallu sillimasiinerit tamakkua qaaqqullugit paasiniaateqatigivagut PPS tamakku allallu ilanngullugit assut nuannerpoq inoqalaarami taamani takkuttut. Sorpassuartigut paasisaqarfigivat najugaqartuusugut aamma uagut allallu. Najugaqarfinnilu periarfissaq qanoq atorneqassanersut siulersuisut aalajangersaaqataaffigisinnaavaat. Assigiinngitsunik piffinni katerisimaartarfeqarpoq. Taakkua qanoq atorneqarnissaannut siunnersuuteqarsinnaapput. Inissianik piginnittut tassa Namminersorlutik Oqartussat aamma kommunit sinnerlugit A/S Inissiaatileqatigiiffik INI allaffissornikkut sullissisuuvoq inissianik piginnittuunani tamannalu attartortut ilaannit paasineqanngitsoorsimasarpoq. Soorlu inuit ukiut 30-lluunniit najugaqarsimasut isumaqartarsimapput INI-p inissiaatigigai. Uagut INI-mi allaffissorneq ingerlapparput. Tassa taanna paatsuungassutigineqartartorujuuvoq sineriak tamakkerlugu. Ilumut amerlasoorparujorujuuvoq eqqarsartaramik INI-p inissiaatigigai. Inissiani najugaqartut siulersuisoqarnikkut sinerissami ingerlalluartunik ilaqaraluarlutik sumiiffiit ilaanni siulersuisussaaleqisoqartarpoq. Oqaatigisinnaavara sukataarutigigipput sineriak tamakkerlugu siulersuisoqarnissaq piniassammat taava paasissutissanik assigiinngitsunik saqqummiisaqattaassuugut. Una periarfissatsialassuaq atorneqarpiannginnami sineriammi taamaattumik siaruarusullugu paasissutissanik tunioraaniarpugut. Siulersuisoqarnissarlumi pisariaqarpoq inissiani najugaqarfiit pitsaasumik siulersorneqassappata. Kissaatiginerpaavara najugaqartut attaviginerussagaatigut taavalu katersortitsiniaraangatta arlaatigut kajuminnerullutik allagartanik allagartissiviit alaatsinaannerussagaanni kissaatigeqaara. Tassuuniartussaavugut najugaqartut suleqatigalugit qanimut siulersuisullu taava soorunami aamma qullersaarfik ukua qulliunerulortagut qaninnerullugit suleqatiginissaat siunniuteqaarput. Siunnersuutit assigiinngitsut apuunneqarsinnaapput INI-mut taavalu INI-p piginnittunut ingerlateqqillugit. Neriuppugut siulersuisut atorneqarluassasut. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeqqami 9. klassimi atuartut sapaatip akunnerani immikkut sammisaqarput. Sammisaralugu suiaassutsit, kinguaassiuutitigut nappaatit, atornerluinerit aammalu persuttaasarnerit. Taava siullermik illakusoqqaarpugut. Tassa qularnanngitsumik tamatta. Siullermik sammisagut aallaqqaasiummik misigissutsit suunuku pigisarigut. Taava aamma arnallu angutillu, sooruna ajornartorsiut taama angitsigisartut, sooruna persuttaasoqartartoq. Taava kinguaassiuutigut taakku timitta ilariinnaraat pingaartipparput, soorlu amerlasoorpassuit kinguaassiuutit kanngusunnermik peqartarput, kisianni isiminngaanniit allaat tassami iserput pisinnaasaat taava nalunngilarput. Kisianni kinguaassiuutit unuku susinnaasut. Usuutimut majuartaa anisoorpat amerlasuut immaqa millionit missaanni anisuuaqqat takkussortarput. Manni ataaseqqissaaq ujorniarsaralugu. Iseqqaartoq inunngussaaq. Kiinarpalioratta misigissutsinut tunngasuupput, soorlu asanninneq, taavalu nuanniilliorneq, nuannaarneq, assigiinngitsut. Atoqatigiinnermut tunngasut, imminut illersorsinnaanissamut tunngasut. Seksualundervisningi pigatsigit arnallu persuttartinnerat unitsinniarlugu. Ja, siullermik tissinakujussimaqaaq. Maajunnarlutik soorlu. Tamaannatta nalorsarluta pigatta. Qanoq nassuiarnissaa ajornakusuunga. Kisianni paqumisuppugut tamatta qularnanngitsumik assut. Taava nalorsakujulluta, illakusukujulluta pivugut. Siunertaap annerpaaq persuttaaneq unitsinneqarnissaa taavalu inuk kinaluunniit pisinnaatitaaffigigaat toqqissisimasumik perornissaa aammalu inuuneqarnissaa. Meeqqatit paariniassagamikkit. Inoqatitillu paarilluarniassagamikkit. Soorlu imatut arlaat ikiortissaaruppat nillialluni ikiu taava alakkarlugu ikiorniassagamik. Akisussaaqataaneq nunatsinni pitsanngornerusinnaavoq. Tamaavitta akisussaaqataavugut. Imaanngilaq psykologinik amigaratta, socialrådgiverinik amigaratta, kisianni tamaavitta ajortoqartunik pasitsakkaangatta pisussaatitaavugut oqaatiginissaanut. Arnanut ataqqinninnissaq. Tassami. Nunarsuarmi arnat persuttagaanerpaagamik. Taavalu qanoq iliorutta nappaatit ungasinnerusinnaallugit. Syfilisit, herpesi, HIV tamakku toqussutaasinnaasullu nappaatit kinguaassiuutit paasivut. Taavalu meeqqanik atornerluineq unitsinneqassasoq. Aamma kinguaassiuutitigut atornerluineq unitsinneqassasoq. Aamma niviarsiaqqat qanoq iliortarnersut aaqqaleraangamik sumut aamma atorsinnaanersoq manni. Suiaaqqatiminertut taakku siullermik akerlerisaraluarpakka, taava paasivakka, ataqqilerpakka. Paasisakka atoqatigiinnermut qanoq atorluarsinnaanerlugit taavalu misigissutsit qanoq imaat atorneqarsinnaanersut. Kisianni tamaavitta ajortoqartunik pasitsakkaangatta pisussaatitaavugut oqaatiginissaanut. Taanna ersarissumik oqaasinngortinnissaa pisariaqartorujussuuvoq nunatsinni. Nassaarpunga aamma ujarassuasii iliaqqarneqarnikuusoq. Immaqa aniatarfii imaluunniit hyggermi uaniinnikoq iliaroqarpoq. Iliarnikuusimasoq qanga. Qaqortoq naggoreqimmat aasakkullu naalluartarmat qarmakkat qanga suliarineqarluarsimasut morsoqarnerannik kinguneqartarpoq. Qaqortumik sianiissut naalaarsuata naativeqarfiit qanga. Qarmakkalli ilai oqaluttuassartaqartarput. Ja, tassa taakku quleriit aajukua. Quleriit pingasut sisamat. Takusinnaavat tassa qarmartarsimavaat ungaleralugit taamanikkut. Tassa imaattoq naasitsinniarnerminni. Taava ataani aajukua. Aamma makku. Takusoorujussuarmik tassa sanaarsimavaat. Tassami ateqarami naasitsinniarnerminni taamanikkut. Taakku suliarujorujussuupput taakkua. Naatigeqaat angisoorujussuarmik. Inga tikillugu uagut taanna niuertarfeqarfik killinga una. Tassa qaqortaamik tassa nuannequtigaat ilagivaat taanna, nuannequnnerpaat ilagivaat, nuannernerpaavoq aamma. Toqqavik taanna. Maannakkut toqqallassimava imaalillugu. Ja, tassa massakkut tassa taanna illup peermat inuit qaqortoq 200-iussamik iluarsarsimavaat taamatut. Taamatut. Taava qarmarlugu kusanartumik. Kusanartumik, ja, ja. Josva Kielsenip qanga qarmakkat morsorarnikut nuiseqqinnissaat pisariaqarsoraa. Sumi tamaani asiisoorujussuugami suliarineqarneq ajortoq qanga suliaq ilaa qarmat makku ujaqqat. Asiiartissannginnatta illoqarfik nuannertigisoq kingumut suliaqqittariaqarpoq qangatut ilillugu. Taamaatissaanartoq isigineqassannginnami. Qangarsuaq ataqqinarnerpaaq ujaqqat. Uani illoqarteqarnikuuvoq, uani illoqarnikuuvoq. Tassani illorujussuuvoq tassaniinnikuuvoq. Paaviakkut. Ja. Tassa Paavia Høegh, Høeghermi maani nunatsinni Qaqortumi, nunatsinnulumi sunniuteqarluarnikooqisi. Taamaappoq. Tassa taamaappoq taakku, inuit taakku pikkorissorujussuupput, angiterpassuasiit, anta palasikkut, fari taanna niuertorusoq Narsami, niuertorusoq. Taava Siumumi atuagassiami aallarniinikoq. Taava Intellikulooq, Henrik Høegh, aamma Tunumi niuertiuvoq. Taava John Høegh, Ujukulooq, Safiunaalagaat. Taava aamma Paavia Høegh. Ilaqarsimassaaq aamma. Massakkut tassa qatanngutaa nalaaniippunga arnap. Qanoq, kissitaaqimmat ateqarsimavoq. Aana tassa toqqavia. Toqqaviorujussuaq. Tassani tassa toqqaviat issimavoq. Aana angajoqqaavisa ernerata. Taava aamma tassa taakku Høegh-koqarfissuusugut aamma usaatinni. Taanna Karen Høegh. Karen Høegh Olsen. Aamma tassa saatinniikkaluarput uanga nooqaaratta illumik pikinga. Tassa ataatsimoorsimapput. Taava anaanama taapput Kujalliit. Ukiorparujussuit kujallerpaasumik takuat. Takuat qavungarujussuaq aatsaat 50-ikkunni, 60-ikkunni piortulerpoq prinsessikkut. Aatsaat tassa illoqarfinngorpoq taqqanna. Qaqortumi sanasut naalaarsuata. Naativeqarfiit qanga. Illuat nalaa toqqavik. Taava tassa aana qulaata tungaanut qarmakkat taaka. Aajuku, aajukua. Tassa naativeqarfiit. Ruuat. Kartoffelit. Taava rabarber assigiinngitsut. Assigiinngitsorpassuit grøntsag. Gulerod, tassani naatitarpaat. Taava tassaniippoq eqqaani taamanikkut savaasinnaat. Aamma savaasaateqaramik. Immuuta asertaramik. Taava tassaniippoq tassa. Taava naativeqarpoq Paaviakkut taamani kusanarnerpaarpaamik Qaqortumi. Taanna qarmarpaat. Tassa alianaat uagut meeraagaluartut isiginnaartarparput qanoq torertigisoq Paaviakkut taanna suliai. Tassami Qaqortumi qullerpaartaanikuugamik taakkua. Tassa annertoorujussuarmik tassani nunaateqarpoq nuannersumik. Taava puilaseqarluni, puilaseq. Tassa uani nalaaniippoq nivaata puilaseq. Taava tassa taanna pisuulluni immaqa ingitsersimavaat illorsuaqaraluarpoq tassani.